Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August pa 20 nyi chi peuˬ nyiˇ nyi lawˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 33 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 13, 14 hpehꞈ ve yoˬ. 33 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 13, 14. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ chehˇ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ veuꞈ k'aˇ k'aꞈ pa leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw ca toˇ nyi ve yoˬ. Oˇ mvuhˇmiˬ ve venˇ jaˇ lo haˍ g'awˇ yaˇ teˇ yehˬ k'aˉ leuˆ k'aˉ leuˆ te teꞈ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˉ leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ teꞈ chehˇ ve law ceˇ. Yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw chi aˬ htoꞈ ma te ve le tehꞈ na nyi piˇ ve, chi chehˇ keu te leh caˬ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o chehˇ maˇ k'oˍ hk'aw caˬ teꞈ keu-a k'o, le caˬ shiˍ teˇ hpaˍ tcuh-e ve hk'e le awˬ meu du du tawˆ leh chehˇ maˇ k'oˍ jawˇ k'o, awˬ meu hpuˉ-ehˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ ngawˉ-a ve pa taw leh yawˇ k'o mui nyi mui nyi sheˍ leh, laꞈ sheh htawˇ-a nyi leh ngawˉ-a laˇ ve awˬ meu oˇ ve htaꞈ lehꞈ-a nyi ve ceˇ. Oˇ ve chaw caˬ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ hk'a meu vaꞈ hpuiˇ meu meuˉ-e ve hpehꞈ pa taw, chaw lehˬ k'ai ve mehˬ jaˇ. Mehˬ jaˇ pa taw yawˇ awˬ jaˇ lo cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shoˆ leh, k'awꞈ shoˆ lehꞈ-a nyi ve yoˬ. Mehˬ jaˇ law k'oˆ ve, nawˬ meh chi hk'e kaꞈ a shiˍ ve laˇ, nawˬ meh chi hk'e kaꞈ a mawˬ jaw ve laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, maˇ mawˬ jaw, nawˬ shu htaꞈ taˇ k'oˆ piˇ mehˍ, ngaˬ jawˇmawˇ lonˉ mehˍ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ caˬ teꞈ paˍ chi haˍ g'awˇ yaˇ chi oˇ g'uiˬ yawˬ jaˇ ceˇ. Po htoˇ jawˇmawˇ lonˉ te-a leh caˬ teꞈ ve kaꞈ maˇ mawˬ jaw tiˉ maˇ heˆ, oˇ vaꞈ hpuiˇ g'a k'awꞈ lehꞈ ve law tehꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ yawˬ jaˇ ceˇ. Pa jawˇmawˇ k'oˆ ve, nawˬ shu htaꞈ maˇ g'a hto mehˍ, nawˬ htaꞈ shu htaꞈ hto k'oˆ leh nawˬ htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ kawˆ jaˇ pa taw maˇ hto haˉ yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi ve teˇ pawˆ le g'uiˬ yawˬ jaˇ ve. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ ca yeunˇ maˇ g'aˇ ve pa taw leh yawˇ venˇ jaˇ lo g'uiˇ tawˆ leh oˇ heh puiˉ hk'aw lo k'awꞈ g'uiˇ loꞈ-e ve hk'aw, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ mawˬ ceˇ. Teˇ behˇ behˇ suhˆ cehˬ lonˉ mawˬ, oˇ ve awˬ k'oˍ k'awꞈ cawˬ, oˇ k'oˍ awˬ k'oˍ cawˬ ve awˬ hk'aw yawˇ oˇ k'oˍ k'awꞈ caꞈ keu leh, ha, jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve k'oˆ leh zuhˆ kuˬ piˇ-a htaˇ, awˬ yanˇ maw chaweh yawˇ ve nyi ma hk'aw tiˍ yehˇ ve g'uiˬ gaˇ jaˇ ve chi na-e sheˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve a caˉ daꞈ leh kaꞈ yawˇ g'uiˬ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ a shu teˇ chi chaw awˬ bon lo k'oˍ maˇ cawˬ le, cehˬ k'awꞈ lonˉ te ve pa taw, cehˬ k'awꞈ lonˉ te leh dawˆ leh mvuhˇmiˬ yaˇ kuˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh cehˬ k'awꞈ lonˉ paˆ-e leh cehˬ k'awꞈ teˇ maˬ ca k'awꞈ te k'oˆ leh, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ tcuh htaˇ, kanˉ te paˍ chi kaꞈ heh puiˉ hk'aw loꞈ-e leh suhˆ cehˬ lonˉ chi teˇ cehˬ ve awˬ k'oˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh chi ve htaꞈ, awˬ k'oˍ chi ve htaꞈ htawˇ-a leh, cehˬ k'awꞈ lonˉ te leh mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ kuˬ tuˬ ve dawˆ tuˬ te-a tehꞈ k'oˆ leh oˇ ve htu-e leh leh cehˬ k'awꞈ te ve ceˇ. Hk'a lehˬ g'awˬ baꞈ ve hk'a lehˬ awˬ hk'aw g'awˬ hpu go htawˇ leh, le shaˍ guiˬ k'oˆ te hk'a lehˬ k'awꞈ te hpehˇ leh cehˬ k'awꞈ lonˉ te ve leh awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ hawˉ yehˬ aˉ k'aꞈ lo teh taˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kuˬ leh, cehˬ k'awꞈ lonˉ dawˆ ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'o, cehˬ k'awꞈ lonˉ htaꞈ dawˆ piˇ-a htaˇ, bon tehꞈ dawˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma tawˆ la leh k'o, ha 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 ha, jawˇmawˇ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ-e yoˬ te k'o hk'ai maˍ laˇ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn a poˍ ehˉ chi ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, shu maˇ mawˬ kuiˬ, shu maˇ shiˍ kuiˬ, ca hk'awˇ te-a kuiˬ awˬ ti k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ, caˬ teꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi jawˇmawˇ lonˉ vaꞈ hpuiˇ lehꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ nyi ma awˬ hk'aw g'uiˬ yawˬ jaˇ leh, shu maˇ shiˍ maˇ kaˇ tcuh gaˇ ve pa taw heh puiˉ hk'aw lo suhˆ k'oˍ hk'aw lo oˉ k'oˍ chi keu leh ca kuˬ baˬ ve k'oˆ kaꞈ, g'oꞈ pa teˇ maˬ le le lehˬ naˍ paw mehˆ shiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Cehˬ k'awꞈ lonˉ dawˆ-a ve teˇ nyi htaˇ awˬ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, a poˍ chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, shu maˇ kaˇ kuiˬ, shu maˇ mawˬ kuiˬ, shu maˇ shiˍ kuiˬ, baˬ lawˬ g'aˇ lawˬ awˬ ti chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o CCTV tehꞈ k'oˆ ve le, yehˬ teˇ hpaˍ ve g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ awˬ jaˇ awˬ ji lo chaw hk'aw teˇ hpaˍ laˬ laˇ k'o, nyi aˉ hk'aw chehˇ leh nyi mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, CCTV k'oˆ ve awˬ ha htawnˍ tuˬ ehˉ teh leh htawnˍ nyi ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, leuˉ leh cawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ satellite tehꞈ k'oˆ ve caꞈ hpehˇ taˆ leh nawˇ ve caꞈ hk'oˆ lo te leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, laꞈ haˉ nyi g'a ve shiˍ g'a ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh kaꞈ faˉ maˇ g'a-oˬ ve, beh maˇ g'a-oˬ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hk'aw lo yaꞈ nyi chehˇ-a ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ lehˬ, behˬ maˇ g'a faˉ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai ve Chiˇ mvuh liꞈ 33 awˬ tawehˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve ceˇ. Mvuh kuiˬ lo chehˇ leh awˬ hawˉ nyi pa taw leh hk'a peu-eˬ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ chehˇ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ k'ai chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e ca hpawˇ vaꞈ tuˬ ve le, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e ca beh faˉ tuˬ ve le, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve awˬ ti hk'aˬ hk'e ca cawˬ tuˬ ve le, G'uiˬsha maˇ shiˍ tuˬ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma ca cawˬ tuˬ ve le. Ca taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ kaꞈ faˉ maˇ g'a, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ lehˬ ngaˬ hui faˉ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ mawˬ ve le, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi ve le k'oˆ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ henˇ yuˬ gaˇ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hk'anˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, hk'anˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ awˬ miˇ ma i hpehꞈ ve Haˍgaˍraˆ yaˇ hu la ve shiˍ htaˇ, yawˇ yaˇ cawˬ ve tehꞈ shiˍ leh, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Saˍraˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw, Saˍraˆ chi Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ leh, Chi g'aꞈ nawˬ awˬ ceˬ maˇ yuˬ, nawˬ te gaˇ hk'e te hpehꞈ ve k'o, Saˍraˆ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve pa taw, Haˍgaˍraˆ yaˇ hu k'ehˬ te te leh g'a hpaw toˇ e ve yoˬ. Yawˇ kuˬ hk'anˇ chehˇ ve, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh, nawˬ ve awˬ shehˍ ma geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve, yawˇ htaꞈ Iˉsaˍmeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ ve, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh piˇ tuˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, k'awꞈ maˍ k'oꞈ e tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ htaˇ Haˍgaˍraˆ k'oˆ ve chaw, Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ tuꞈ hkanˍ ve, ngaˬ dawˇ haˍ ve, ngaˬ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ mawˬ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le, G'uiˬsha lehˬ, shu shawˍ baˬ ve, shu chiˇ baˬ ve, shu maˇ heˆ heˆ te leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve kuˬ hk'anˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve kuˬ hk'anˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve, G'uiˬsha mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ mawˬ-oˬ, shu maˇ shiˍ-oˬ law dawˇ leh nyi ma hk'aw dawˆ e gaˆ e tuˬ ve maˇ cawˬ le. G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37, ka naˉ 18, 24 awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ htaꞈ hpeh yuˬ leh aˉ poꞈ teˇ hpaˍ k'ehˆ baˬ leh iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu a piˇ ve yoˬ. A shu mawˬ tuˬ le, naˍ bawˍ hk'aw le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi maˇ mawˬ, gaˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ dawˇ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Naˍ bawˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ tawˆ la leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ chaw taˇ kaˍ paˍ htaꞈ hawˉ caˇ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve shu nyi laˇ paˍ gaˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ chehˇ htaˇ, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh teˇ pawˆ yawˇ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ k'awꞈ kuˬ tawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te ve k'o G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 12, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Naˍtanˍ Daˍviˆ geh lo laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ hk'aw leh chaw maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ te ve, shu maˇ shiˍ kuiˬ lo nawˬ hk'aw te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu mawˬ shu shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍdaˍsheˍbaˆ htaꞈ haˉ chaw te ve shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ dawˇ ve, Uˇliˇyaꞈ suh tuˬ te ve shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ dawˇ ve, shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve, chi pa taw yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ piˇ leh, Daˍviˆ kaꞈ venˇbaˆ g'a k'awꞈ lawˬ, venˇbaˆ g'a k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw, Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve aˉ poꞈ lonˉ leh shi leh hpu teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ yuˬ veu laˇ leh, yawˇ ve aˉ poꞈ k'o hk'aw ca duˇ tuˬ a ve yoˬ. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Aiˬ ve htaꞈ ca bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo sho tcuh ve awˬ lawn a te leh, awˬ leh meuˇ Aˍhkaˍ chi mawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ a ve k'oˆ ve chi k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo te a ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ shu mawˬ kuiˬ lo hpeuꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e ve neˬ maˬ chi yawˇ bvuhˬ yuˬ veu laˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ Eˇliˇshehˇ htaꞈ piˇ ve kaꞈ, Eˇliˇshehˇ chi maˇ heuˆ ve leh k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Geˍhaˍzeˇ chi neˬ maˬ k'oꞈ e ve yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh k'awꞈ g'uiˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, Eˇphraˍriˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laˬ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh k'awꞈ piˇ tuˬ k'o leh, hpu a ciˉ k'awꞈ lawˬ yuˬ ve k'awꞈ te ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ maˇ mawˬ maˇ shiˍ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Oˇ ve teˇ hkui ngaˬ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve nawˬ maˇ mawˬ laˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, maˇ heˆ heˆ te ve, ca hk'awˇ te ve, ca hk'awˇ faˇ ve, shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ dawˇ leh ngaˬ hui te taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ, Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nyi chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ faˉ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, chaw yaˇ mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui maˇ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi shaˍ hteˇ lonˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Daꞈ ve k'oˆ ve chaw shaˍ hteˇ lonˉ chi yawˇ paw sha jaˇ ve pa taw, teˇ nyi le hpa nyi naˆ meuˇ ve veuꞈ leh, hti caˇ hti dawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Laˍzaˍruˆ chi awˬ hk'aw leh teˇ to te leh paw law k'oˆ hpu-eˬ te leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ leh tuꞈ hkehˇ hkanˍ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo paw sha ve aꞈ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve aꞈ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ leh, ngaˬ hui maˇ te ve aꞈ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 40 maˬ awˬ hk'aw lo le, nawˬ awˬ meuꞈ leh nawˬ iˉ kaˆ shiˉ leh nawˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh nawˬ chehˇ haꞈ leh nawˬ hk'awꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ hkehˉ chaw hpehꞈ leh, ngaˬ hui g'a mawˬ leh maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˆ le tehꞈ na nyi htaˇ, i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ te laˇ ve yoˬ. Te piˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ga piˇ maˇ te piˇ k'o, oˇ ve G'uiˬsha mawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ga piˇ te piˇ ve k'o kaꞈ, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ hk'aw lo g'a nyi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve, ngaˬ hui awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw lo taˍ uiˍ la ve aꞈ tehꞈ leh hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve, suh mvuhˇ miˬ yaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha hpaw poˬ g'a ve awˬ ti kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw G'uiˬsha mawˬ pa taw, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ le. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve baˆ te k'o kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve te kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve te kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ faˉ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh, yawˇ ve k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ huˉ a leh tawˇ yaw tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te yaw tuˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e teˇ nyi le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˬ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ taˍ leh dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, maˇ dawˇ law taˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uˇ yaꞈ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ sha tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ ku nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, henˇ ve jawˬ ve hk'aw lo shiˍ la peuˇ la ceuˬ la daꞈ la ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu doˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ beˬ ve hk'a suhˍ maˇ ha pa k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a peuˬ g'aꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ g'uiˬ htaˇ pa ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hko k'aw jiˬ iˉ shiˍ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na, neˇ haiˬ hkawˇ taˍ na ve law. Chi pa taw, yawˇ hui nyi g'aˇ hko hk'aw lo g'a caweh ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ teˇ taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yaˇ hpu teˇ g'aˇ cawˬ piˇ laˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, venˇbaˆ hk'aw